Hello guys, singke nok nugui mankana ang boro thangna nai tongni nok title tei thumbnail nugui sai mankana hingke ang boro thangnai yong songni srado o thangna nai tongo pandao hingke nok nar thangni prong nai ta nok nai tongni an blog tin blog sama kayo Look at that. wow tôi thằng ngắn đâu nọc sao